lannen i fer 60 an ki lekol primer Cascade i an egzistans, e zisteman se sa ki nou pou koz lo la dan topik konversasyon ozordi. En levantay aktivite in ganny prepare pour sa, pour komemor sa 60 an. I annan bann aktivite ki'n deza konmanse e i annan ki pe ongoing, e sa i pou ale pour 60 zour zisteman pour komemor sa 60 an son legzistans. Me nou pou tras en pti pe an aryer, byensir, zis avan ki i ariv son 60yenm lannen la, e pour ed nou fer sa ozordi, mon de envite ki'n zwenn mwan, se pa lot ki head teacher lekol primer Cascade, ki dayer son premye fwa i zwenn nou dan Bonzour Sesel ozordi. Byensir, Miss Barbara Medor, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Mon byen, mersi. Byen leve, byen dormi, sa pti lapli pa ti pe ede bomaten, ki mannyer ou'n kapab leve ou? Anyway, i pa'n tro fatig mwan. Mon konnen pour dir mon pe vin la, mon ti pe look forward. Oh, ti pe look forward. Wi, mon lev granmaten. Eksite, eksite, ha? Wi, wi, mon krwar leksitasyon. Leksitasyon. E byensir, parey mon dir, Miss Barbara i head teacher lekol Cascade Primer e i ganny akonpannyen ozordi par Council Chairperson sa lekol, figir tre familye isi dan Bonzour Sesel, tanzantan i donn nou bann pti vizit kourtwazi, son bann kontribisyon toulezour. Alor, sa se pa lot ki Msye Laurence, Msye Alvin Laurence, bonzour. Bonzour, touzour en plezir pour mwan revin kot zot. Konman ou ete? Tre byen, mersi. Me vi ki Miss Barbara in vin premye fwa, i ava koz plis ozordi. I ava koz plis, ha? Konmsi pour les li koz tou. Sa pti lapli bomaten pa'n anpes ou leve? Pa'n anpes mwan leve, ler nou mazin lenportans pour nou vin la, alor nou focus lo sa vizyon e nou fer ki nou vin fer en kontribisyon pour lekol Cascade, me osi byen pour tou bann lezot lekol dan Sesel. Dan Sesel, e zisteman, 60 an, pa pti git lannen, en, nou pe koz lo la, letan nou dir pa pti git lannen, be ou osi, Miss Barbara, pa pti git lannen ou dan Minister Ledikasyon, en? Kantite letan i fer la? 26 an. Dan ledikasyon? Wi, wi. Mon'n fer 6 an La Rosière, kot mon ti teacher Angle, Franse e Social Studies. Apre, mon'n ganny promosyon, mon'n vin Cascade. E sa letan mon ti Studies Coordinator. Mon'n toultan tenir sa pozisyon ziska ler apre mon'n vin Language Coordinator. E 2017, mon'n ganny promosyon ankor, mon'n vin Head Teacher lekol Cascade. Ziska ozordi? Ziska la. Sa pti parkour, ou sorti La Rosière pour ou vin, ou teacher La Rosière, apre ou ganny transfer pour vin Cascade avan menm ou vin head teacher. Rakont en pti pe la, sa parkour, ki mannyer in pase pour ou? Anyway, mon a konmans depi ler mon ti en teacher, mon ti toultan en dimoun ki travay dir, mon ti kontan mon bann zanfan, mon ti toultan le war zot pe progrese. E i annan ki ti vwar sa talan dan mwan, mon ti ganny swazir pour al partisip dan Youth Award 2003, kot mon ti ganny premye pri pour Career Excellence. Premye pri, en? Wi, premye pri. Ki ti reprezante pour ou sa? I reprezant lakonplisman, travay, apre ki mon'n fer 6 an La Rosière, i montre ki zot in rekonnet sa bon travay, e apre mon ti ganny plase Cascade, mon ti ganny promosyon. E la Cascade, mon'n vin ranplas Miss Mabel Celeste. Mon ti vin konman en Studies Coordinator, mon ti ansarz tou size. Sa letan, se Msye Cyril Pillay ki ti head teacher. Nou'n war enn de achievement, 2004, marmay P6 ti tonm premye nationally pour legzanmen nasyonal, 2005, zot ti tonm dezyenm. E lekol osi ti pe travay lo diferan proze avek PTA. Lekol ti pe travay lo en proze beautification. E nou ti ganny Rita Sinon Award. Lekol ti pe osi travay lo listening school, anliny avek NCC, pour amelyor en pe latitid, latmosfer lekol, kiltir lekol. Apre, an 2008, anba direksyon Miss Aini Zoredi, nou ti pe travay for lo reading, pour amelyor lektir dan lekol. E nou ti involve bokou paran lo lakour lekol. E nou ti war progre dan rezilta bann zanfan. An 2015, An 2015, anba direksyon Miss Gina Ballet, nou ti ganny recommend pour good practice. Ti annan en inspection ki ti ganny fer dan lekol par SQA. Nou ti ganny recommend pour good practice. Mwan mon ti ganny pour record keeping. E Miss Gina Ballet ti ganny pour son leadership. E i annan ankor sikse, an 2015 ankor, lekol Cascade ti ganny Best Centre pour alfabetizasyon. Alfabetizasyon. Ansennyen par mwan menm. OK. Nou ti ganny Best Centre pour Angle ek Franse. Sa ti en gro lakonplisman. Pour en pti lekol konman Cascade, pour en pti lekol, i en gran lakonplisman. Wi. Nou'n kontinyen progrese. An 2017, parey mon'n dir, mon ti ganny promosyon pour vin head teacher. E sa ti en lazwa pour mwan, ti en lazwa osi pour mon fanmir. Akoz parey ou konnen, mon manman osi, head teacher, in deza head teacher, e mon krwar mon swiv dan son lepa. Sa in ed mwan pour vin pli for. Mon ti ganny sans fer mon master dan educational leadership. Sa in ed mwan pour konpran mon bann ansenyan, mon bann lezot staff, mon bann zanfan en pe pli byen, pour nou anmenn lekol lo en lot nivo. Nou osi war bann achievement lo kote nasyonal. I annan bann konpetisyon ki manrmay in partisip ladan, nou, lekspresyon oral, nou ti tonm dezyenm, spelling bee dezyenm. I annan bokou pour partaze. Bokou aktivite ki zot in, wi, ki zot in partisipe. E menm an 2021, nou annan bann manrmay P2 ki ti tonm premye nationally pour legzamen nasyonal. 2023 osi, nou annan pour nou group P6, nou bann zanfan in tonm katriyenm nationally. E ler nou get zot achievement pour Angle, pour Franse, sorry, e Kreol, nou premye nationally. E sa i en, mon war li, i en bon lakonplisman pour lekol. I en gran lakonplisman. Me tousala i en travay lekip. Fodre ou annan en lekip, ou lantouraz. Wi, wi. Akoz nou vizyon ek nou misyon se pour zwenn bezwen tou nou bann ansenyan, tou nou bann zanfan, pour nou amelyor performans lekol. E tousala i enkli en travay lekip ant management, teachers, zanfan, paran. E nou annan nou en strong PTA avek council. E la parey la, nou council chair la, Msye Alvin Lawrence. Nou travay byen ansanm. I fer sir i oversee lekol, i oversee progre lekol, bann achievement, e nou zwenn de fwa par term. E ler i annan en need ki nou bezwen fer en additional meeting, nou fer. E i fer mwan accountable. And you have to be accountable. Wi, you are the head teacher. I fer mwan accountable, mon prezant en pe nou plan stratezik, mannyer bann enplimantasyon pe ale. I fer mwan koz en pe lo bann financial matters, nou pran en pe lo teaching and learning, lo curriculum, nou get en pe involvement paran. E la nou pe gete ansanm, nou ti zwenn Lendi, nou pe gete ansanm ki bann keksoz ki nou kapab fer pour nou vin pli involved dan lavi lekol. Vwala, en pti pe parkour ki head teacher lekol Cascade Primaire in trase en pti pe ziska la. They've got stories to tell akoz it's been 60 years. Pa pti git letan, parey mon dir, en ta lannen la, tou resaman, a ler aktyel, nou vwar nouvo fasad, mon kapab dir, batiman lekol Cascade, ki pa ti koumsa avan. Mon konnen si ou rapel dan lakour, en pe letan pase, 60 an pase, i pa ti koumsa li. Msye Lawrence, ou kapab tras en pti pe lekol Cascade back then? Alor, vwala, mwan mon'n ganny sans al dan lekol Cascade depi 1984. 84, en? Tou manm mon fanmir in pas dan lekol Cascade. E mwan mon'n lekol laba ziska S2, ler lekol ti fermen, konman en lekol ki ti annan primer ek segonder, nou ti annan lekol regional Pointe Larue ki ti ouver, e lekol Cascade ti vin en lekol primer. Me listwar lekol Cascade i enn ki tre enteresan, e i en zistwar ki partaze avek distrik Anse aux Pins e Pointe Larue. Akoz in annan moman pandan son zistwar, kot lekol Cascade in akeyir bann zanfan sorti Pointe Larue e sorti Anse Aux Pins osi. Zis parey in annan moman dan listwar sa trwa distrik kot bann zanfan osi in al lekol Anse Aux Pins, ki sorti Cascade, e bann zanfan dernyerman, depi ki'n vin lekol regional, zot al lekol Pointe Larue osi, i annan en pe ki al Plaisance, bann ki reste pli ba dan Petit Paris Brillant. Me sa ki pli enteresan, se ki zistwar kot lekol Cascade i konmans byen, byen lontan, i konmans depi 1885. Sa i premye chapel school ki ti ganny fer obor kot legliz Cascade. E sa i ti en pti, pti lekol, ti annan de leser ki sorti kot Saint Joseph de Cluny anvil, ki ti monte toulezour pour vin travay. Dan laprantisaz. Parfwa apye, parfwa dan pirog. Epi lekol in grandi. In grandi, in annan en lot pti batiman ki'n ganny fer, e an 1925, i annan sa batiman ki la aktyelman, obor legliz, ki pe servi en bout konman mortuary, ki li i ti abrit lekol, e sa i en batiman an laso e koray. Apre, byensir, in ganny krepe, in ganny renovate. Savedir li lannen prosenn i pou selebre 100 an. Lekol li menm ti akote legliz Cascade. E tou sa bout later ki monte la ziska kot lekol aktyel, i teren Lamisyon. Lamisyon. E se apre la kot zot in konstri Saint Andrew's School. Ti apel lekol Saint André, kot an 1960, sa de premye batiman ki nou annan la ozordi, konstriksyon ti konmanse, e sa de batiman ki ti ganny konstri, ki ti inogir lekol Cascade back then, i ankor la. Pli tar, zot ti kree sa blok pour secondary, e se sa blok pour secondary ki apre in ganny demoli, kot sa nouvo bout in ganny azoute, e la nou annan en lekol ase modern, avek sifizaman lespas, ki pe akeyir apepre 340 zanfan, e avek en karantenn ansenyan, en senkantenn an tou ek tou son travayer. Sa i fer ki dan sa landrwa, pa lwen ek legliz, akote simityer, in annan lavi, lavi ki'n ganny nouri, non selman pour bann zanfan grandi, me dan laprantisaz osi. Pandan nou selebrasyon 60 an, Miss Georgine Robert, en ansyen etidyan, en ansyen ansenyan, ti fer en zoli poenm. E dan son poenm i dir, dan sa landrwa, tou le 10 er, tou le midi, tou le 2 er edmi, nou tann tapaz marmay. Sa landrwa in fini vin en berso pour bann zanfan, e i annan en kantite nou, sa i nou reper. E lekol Cascade i annan li en tre, tre zoli moto ki dir, dan sa pti larivyer ki koule, i annan bann gran lasours ki'n sorti. E pour nou, bokou nou, i annan bokou endividi, en, ki'n pas dan lekol, ki'n fer bann gran kontribisyon dan lasosyete, sa ki'n vin minis, MNA, teachers, CEO, sekreter prensipal, sa ki'n vin dokter, me anmenmtan, sa bann ki'n fer bann lot kontribisyon spesyal, sa ki'n vin peser, sa ki'n vin bann travayer konstriksyon, sa ki'n vin bann dimoun ki travay dan bann lofis, me osi bann dimoun ki travay lo teren. Alor, akoz mon pe dir sa, se akoz nou lekol in la pour form bann dimoun pour kontribye dan lasosyete. E tousala, byensir, in pas lanmenm dan lekol Cascade ozordi, parey Msye Lawrence pe dir. Parey sa ki mon dir, they've got stories to tell. It's been 60 years, e tousala in pas la. Nou'n tras en pti pe parkour depi kot vye lekol avek laso, sa letan ti fer, ti tap, ti apre in devlope, in devlope, kot nou war sa nouvo fasad ozordi. Nou akey plis ki 300 marmay lekol. 340, head teacher i konfirmen la, 340 zanfan lekol primer la, a ler aktyel, ki nou pe koze, e resaman nou ti vwar zot dan televizyon, letan zot ti pe selebre zot 60 an, pa ki aktivite zot pe fer, it's ongoing, zot pe fer sa pour 60 zour, en. I pou fini la le 31. Le 31 Zilyet, sa 60 zour. Le 31 out. Lafen dezyenm term, wi. Lafen dezyenm term, byensir. e kantite aktivite in fini gannyen. Zisteman, nou pas en pe lo bann aktivite, nou ti war sa seremoni li menm, pour komemor sa 60 an, kot nou ti war past teachers, past bann zelev avan, tousala ti vini avek zot council, tou sa bann ki'n pas la, ti'n vin donn en kontribisyon, an menm tan zot prezans ti vreman esansyel sa zour. Wi. E i enportan sa zour nou'n rekonnet zot, akoz ler nou get listwar lekol Cascade, an tou 21 head teacher in pas la. In pas la. E sa wit ki ankor la, nou'n war sa nesesite pour nou rekonnet zot, e nou ti rekonnet zot dan sa seremoni, e nou'n osi rekonnet, nou'n menm grav zot non. Zot non. OK, nou'n met lo poto kot lekol, ki ler bann dimoun i vin lo lakour lekol, bann paran, bann lezot viziter i vini, zot a war lekel ki ti head teacher tou sa letan. E ler ou pe gete, laplipar bann leser ki ti la, akoz lekol ti pour Lamisyon Katolik. Nou'n osi, ti annan diferan aktivite ki ti ganny fer, ti annan poenm, ti annan ki ti partaz zot leksperyans. Apre sa, zot ti kapab view nou legzibisyon. Zot legzibisyon. Wi. E nou legzibisyon ti pe montre diferan laspe, ti annan artistik, akademik, sport, kiltirel. E ti en legzibisyon ki'n byen ganny prepare par en lekip, parey zot konnen dan tou lekol, nou annan nou fason fer, me nou, pour nou kapab fer sa seremoni en sikse, nou annan nou komite lekol, nou osi annan PTA council members ki'n antre pour ede, pour fer sa seremoni, bann lezot aktivite en sikse. Pandan sa seremoni osi, nou ti osi koup gato 60 an. E sa nou ti envit Monsenyer Harel osi pour la avek nou. Ti en plezir akoz i pe reprezant sa bann leser ki'n deza la dan nou lekol. Nou'n osi fer en barbecue afternoon pour remersye tou nou bann staff, tou nou bann PTA members, council members, pour sa lakonplisman. E mon ti a kontan fer en remersiman spesyal pour tou nou, pour komite lekol premye, tou nou bann staff ki'n ede, bann sponsors, bann PTA council members. Mon krwar nou'n fer li, Alvin, non? En gro lantouraz, la ou pe gete pour met sa seremoni ansanm. Pa zis sa seremoni, sa levantay aktivite ki zot pe ongoing la, si napa sa lantouraz, napa sipor PTA, paran li menm, zanfan, plis ki sa, ansenyan, sirtou kot sa devlopman artistik i neseser, mon war bann ansenyan la, zot osi, zot in zwe en gran rol zis pour fer sa seremoni e osi bann lezot aktivite, sirtou sa legzibisyon ki zot in kapab prepar li a tan pour sa zour, i en gro lakonplisman dan li menm. Alor, mwan, vreman, mon tir mon sapo avek bann teachers kot lekol Cascade. Zot in fer en travay ekstraordiner. Zot in vreman devoue, met bokou lenerzi. E pandan tou sa letan, teaching ti pe fer, i ongoing, wi. Ti pe pran plas. Zot pa'n aret zot aktivite normal, zot in fer li apre ler. E avek leadership Miss Barbara, vreman, se ti formidab. Lavey ti en konze piblik, zot in vini, zot in vin travay. E fransman, konmsi mon apresye bokou. E ler nou get lekol Cascade, langazman ki annan, se sa rezon akoz nou'n dir fodre nou selebre sa 60 an. Nou tou nou konnen ki en etidyan i perform byen ler i annan langazman son fanmir, son paran. Dan lemonn antye, marmay ki fer pli byen lekol, se bann kot i annan sipor fanmir. E nou, ler nou'n get lekol Cascade, teaching and learning, bann valer, bann behaviors ki bezwen amelyore, nou konnen ki sa pa pou ganny fer san ki lenplikasyon paran i la dan lekol. Alor, nou selebrasyon 60 an, e bokou lezot lekol ki selebre laniverser, mon mazinen, sa i enn bi, se pour rapel bann paran dan kominote, rapel bann zabitan ki sa i nou lekol, nou'n pas la, nou'n benefisye, me nou osi annan en kontribisyon pour fer. Nou bezwen kontinyen ankadre nou zanfan. E sa i telman, telman enportan ki se sa rezon akoz nou bezwen selebre. Pour dir mersi, pour apresye tou sa bann kontribisyon avan, me sirtou pour rapel bann paran ki zot annan ankor plis kontribisyon ki zot bezwen fer dan lavi letid zot zanfan e dan lekol, dan lenstitisyon la kot zot zanfan i ete. E pour nou, se sa nou lobzektif. Se sa lobzektif nou selebrasyon. Nou'n fer kantite assessment ansanm ek bann profesyonnel Minister Ledikasyon, kot nou'n vwar ki nou bezwen anmenn plis paran. Nou bezwen les bann paran konn pli byen bann council members, lezot konn en pe plis travay ki nou pe fer, les bann paran kontribye. E over the years, nou'n trouv en gran amelyorasyon. Lenplikasyon bann paran ki'n vini pour bann aktivite, i fer 3 an konsekitif nou pe fer bann aktivite ek bann papa ki vin dan lekol, ki partaz zot leksperyans ek laklas kot zot zanfan i ete, ki akonpanny zot zanfan. Sa lannen osi, nou ankor annan plas pour nou fer sa bann aktivite, me sa ki pli enportan, e mon redir, se nou selebre nou laniverser akoz nou anvi rapel paran ki zot bezwen enplike dan ledikasyon zot zanfan. E an dot mo, nou dir sa bann paran i vin bann working partners avek lekol. Nou pran en pe text avan letan i kit nou, bann text ki dir, "Morning, eski i annan bann premye teachers depi 60 an pase ki ankor la?" Sa enn la, premye kestyon. 60 an pase, non. Nou annan Miss Céline Descomarmont. Miss Céline Descomarmont. Li, i ti sa dimoun ki ti lir diskour 60 an pase. E i ti la ankor pour donn en temwannyaz. Li osi in ganny sans, me nou annan plizyer lezot teachers ki'n travay ofil bann lannen, Miss Georgine Robert, Miss Edoxie, Miss Claude, menm ansyen MNA Charles Descomarmont in deza en teacher, Minis aktyel ti fer son premye work attachment dan lekol Cascade. Nou annan ansyen minis osi, Madanm Jeanne Siméon, ki'n en etidyan, e apre, alor, 60 an pase, laplipar bann ansenyan ki ti annan, ki ti pe ganny fourni osi par Lamisyon Katolik, bann leser, e nou napa enn, oke, akoz laz, byensir, me nou annan bann dimoun ki'n temwanny sa linogirasyon 60 an pase ki ti la avek nou. Savedir zot ankor la, sa bann dimoun. E dapre konpran, dapre resers, ti annan lapli sa zour. Sa zour sa linogirasyon? Zour lekol ti ganny inogire. Ti annan lapli. En blessing. Wi. Alor, en kantite lapli menm, dapre tou bann resi ki nou'n gannyen, ki nou ti menm krwar aktivite ti pou cancel. E bann dimoun ki'n vini, byensir sa lepok, a bann lokazyon koumsa, nou abiye, nou met nou soulye fet, tou sa, sa ki soulye ti'n sanz kouler dan later rouz, e ou konnen Cascade, byensir lekol i en pti pe lo oter, i toultan annan en pti grenas lapli, i toultan ganny aroze en pti gin, e pa ti sirprann, ek sa lepok ki osi ti annan sa kantite vezetasyon otour, me nou ankor annan bann dimoun ki rakont nou sa bann zistwar. Sa ki enteresan, se ki depi 1963, bann dimoun ti'n konmans bouz dan lekol. Me son linogirasyon ti fer an 1964. E la, nou annan ankor bann dimoun ki vivan, ki koz ek nou lo la, ki koz en pti pe lo la. Alor, pour nou, sa i en trezor, i en leritaz. E byensir, i sa lasours. Ki zot bezwen garde. Ki nou bezwen prezerve, ki nou anvi nou bann zanfan i konnen, akoz nou pe ekspekte zot dan lavenir, ansanm ek zot bann ansenyan, ek zot bann paran, pour zot kontinyen onor, remersi, eksprim gratitid anver bann dimoun e osi sa landrwa, sa lenstitisyon kot i bers ou, i donn ou sa ledikasyon, i prepar ou pour lavenir. Pour lavenir, e byensir, vwala larepons pour zot kestyon. En ta larepons pour ki zot in gannyen, ler mon dir soulye zouven, soulye bout pwent, soulye verni, sa bann letan bann la i dir tou sa la ti fer sir pa ti manke sa bann kestyon, ou ti devret annan, ou ti bezwen annan enn sa soulye kot in byen klate, ou pas ou verni lo la byen menm. Lot kestyon ki dir, bonzour Sesel, i gou pour vwar de zenn ki pe travay dir pour sikse lekol Cascade, i byen pour Msye Lawrence dir ki lekol ti akeyir etidyan sorti Pointe Larue. Mon enn ki ti lekol Cascade an 1981, 1982, Miss Barbara ti en etidyan S4 ler mon ti pe ansennyen, 1993 La Digue. Kontinyen sa bon travay, Cascade in toultan en bon lekol. Vwala, en ansyen etidyan osi ki pe pas son konpliman anmenmtan avek zot. Vwala, nou'n vwar sikse sa lekol, it's been 60 years, still going strong. En lot kestyon ki dir, kekfwa zot ti kapab fer en konpetisyon lekol pour marmay vin ek nouvo lide pour refer sa larou kot Waterfall. La mon vin kot direktris la. Sa larou kot Waterfall. Nou kapab organize, me selman tousala i pour en travay lekip. Mon krwar bann dimoun ki'n konn sa moniman nasyonal kote Cascade, zot pou apresye sa bokou. E nou, dan nou bann aktivite, nou pe mazin osi organiz en reading day kot nou pou involve bann papa pour vin lir avek zot zanfan. E pour annan Parents Day lafen Zilyet, nou pe mazin fer Family Fun Day kot nou pou envit ankor sa bann past head teachers and teachers. Bann teachers. Ou konnen, ou ti war sa lazwa lo zot figir ler nou ti envit zot dan sa seremoni, e zot in menm dir nou pa bliye pour zot fer ankor aktivite pour envit nou. Sa vedir zot ti kontan. Zot ti kontan. Nou pe osi mazin fer aktivite beautification, en high tea oubyen dinner dance osi, mon krwar zot ava byen apresye. Nou pe eseye pour gete kwa ankor ki nou kapab fer dan sa 60 zour. Me mon pe demann bann manm piblik pour kontinyen view nou Facebook page, Cascade Primary School Mahé, Seychelles. Lo la zot pou war tou bann events, bann happenings, bann achievement lekol. E sa bann aktivite 60 an, tousala nou'n poste, e ti a byen zot ale, zot get en pe. Nou ti osi fer nou Thanksgiving Mass kot legliz Saint André Cascade. E anmenmtan ki Miss Barbara pe koze, nou osi nou pe met bann portre, bann past events, bann aktivite, e still, parey la zot ankor pe fer, i pe ale pour 60 zour sa, en, i ankor annan, vedir zis vizit zot paz pour war kote ou kapab donn ou kontribisyon, vin zwenn sa lekip. Zisteman, mon tann zot nonm papa. Mon anvi konnen, sa group papa ki annan, eski zot motive, zot aktiv, ki mannyer zot ete? Tre, tre motive. Dabor, nou annan bann papa ki involve lo nivo council, nou annan bann ki involve lo nivo PTA. Epi nou annan bann, byensir, ki vini pour bann diferan aktivite. E souvan, se zot ki dir nou, be nanryen pa ankor ganny fer la. E se la kot ou war i annan en gran lankourazman, en gran partisipasyon. E parfwa, i enkrwayab ki mannyer bann papa in pran linisyativ. Nou annan en school visit pour fer, nou annan de papa ki vini ek zot van, ki pran nou bann zanfan, ki anmennen. Me zot pa zis anmennen konmsi pour kit la zot. Zot reste ek bann zanfan, e zot akonpanny bann zanfan. E sa i tre, tre ankourazan. An zeneral, nou trouv plis lenplikasyon papa dan ledikasyon bann zanfan. E lekol Cascade i enn sa bann landrwa kot nou'n temwanny sa tre byen. Byensir, ozordi nou annan papa ek manman ki travay, i fer ki zot bezwen share sa responsabilite en pe plis. Me lekol Cascade i pa en lekol ki annan bokou msye. Ti annan zis en male teacher lannen pase, en intern ti vini, ti en zonm. E la ozordi avek sa nouvo sistenm, avek en ansenyan frankofoni ki nou'n gannyen, la nou annan de male teachers dan lekol. Se tou? E dan bann lekol an zeneral, i annan toultan mwens male teachers, me lekol Cascade i ganny konsidere konman en pti lekol primer. I annan bann lezot, Glacis, La Misère, Takamaka, ki tonm dan menm kategori, e zot osi zot annan sa defi. Alor, i enportan ki letan nou annan kantite madanm, nou pa tro vin osi en lekol affectionate. Akoz nou bezwen bann msye osi pour met lanfaz lo lalwa, pour met lanfaz lo regilasyon. Annan sa balans. E se sa rezon akoz nou bezwen lenplikasyon papa. Zanfan, ler i grandi, bezwen toulede konman model, e zot osi bezwen vwar ki, apard bann ki dan sa sirkwi skoler ki la prezan toulezour, ki mannyer lezot osi i vini fer zot kontribisyon. Sa ki enportan, se ki lenplikasyon paran i fer en diferans dan ledikasyon zanfan. E tre enportan, parey mon dir, vin bann working partners, mon krwar menm. Me i annan en paran la, mon krwar, mon plis ki krwar, en paran ki demande si i anvi fer en kontribisyon pour lekol Cascade, ki mannyer i fer, ki bann kontak, kot Miss, i vin PTA oubyen i vin kot Miss, kot head teacher? Definitivman, i bezwen vin war mwan konman head teacher. Akoz nou annan en open door policy dan lekol. Kot nou pa anpes paran vin lo lakour lekol. Okontrer, nou bezwen zot pour transform ledikasyon zot zanfan, ansanm avek bann ansenyan. Sa dimoun i kapab vin kot lekol e war head teacher, e i kapab donn sa kontribisyon. E pour sa, mon a dir li mersi. Toudmenm, kantmenm mon pa ankor konnen lekel li. Mon mazinen byen, tre byento i pou arive, letan nou dir kontribisyon oubyen donasyon ki zot anvi fer, pa neseserman toultan nou mazin finansyer, nou mazin larzan, i kapab nenport ki keksoz ki ou anvi kontribye, petet head teacher ou a donn en legzanp pour lekol menm, kekfwa de latab, sez. Bon, nou mank en pe ban pour bann manrmay asize dan letan 10 er pour pran zot goute. Rekreasyon. E dan lunch break osi, nou mank en pe ban pour manrmay asize. Alor, si en dimoun i pran kontak ek mwan oubyen ek okenn manm PTA, nou pou rediriz zot ver head teacher. Head teacher is the CEO of the school. Head teacher i sa enn ki drive, ki fer lekol fer keksoz. Nou pa la pour ranplas head teacher. E nou respekte son leadership. Son leadership ansanm ek son group management, nou la pour donn sa sipor, nou la pour oversee, nou la pour fer sir ki nou pe reste lo bon semen. Lo bon semen. E se sa rol ki nou anvi envit plis paran pour join PTA. Nou pou annan meeting byento la, meeting PTA. Nou anvi nou bann dimoun ler i join council, i pa konmsi ler ou pe angaz ou, ou pe al pran fardo, ou pe al met lo ou zepol. Okontrer, se pour asire ki keksoz i ganny fer byen. Me head teacher, i reste sa dimoun prensipal pour son lekol. Parey nou dir dan langaz senp, head teacher i sa CEO pour lekol. Pour lekol, vwala. Si ou anvi fer okenn kontribisyon, vin kot lekol Cascade, vin vwar head teacher. Byensir, mon mazinen nenport ki ler lazournen, ou kapab tap en pti pe laport, vin regarde, zot a ganny sa dyalog, e zot ava vwar ki fason zot kapab ed sa lekol. Parey head teacher in dir, zot bezwen en pe ban, ou ki dan konstriksyon, ou ki dan bann sarpantye, bann keksoz koumsa, si ou annan en pti keksoz an plis, nou pa zete bann keksoz ki gate, bann bout dibwa, nou kapab fer en pti keksoz, en pti kontribisyon, menm en pti size, en pti keksoz, zot ava dan zot laklas, alor zis ganny sa kontak avek Miss Medor, kot lekol primer Cascade. Sa semenn ki nou pran dan nou progranm? Bon, PTA. Pour komemor sa 60 an? 60 zour? Sa semenn nou pou annan sa rankont spesyal avek bann paran. Kot la, i pou annan en nouvo group ki pe al ganny elekte pour PTA, kot zot pou pran responsabilite. E sa ki enteresan, i annan en demann kontinyel par PTA pour zot konpran bezwen lekol Cascade. Apre bann analiz ki nou'n fer, dernyen meeting ki nou'n fer ansanm PTA, council, akoz nou ler nou santi sa nesesite pour zwenn, nou zwenn. E la i annan en demann par bann paran pour ki nou repartaz sa bezwen ek lakantite paran ankor ki pe vini, ki pe engage, pour ki zot osi zot konnen ki zot kapab kontribye, ki zot kapab fer, e sirtou dan lafason ki nou fer li, ki mannyer zot kapab angaz zot. Alor, sa semenn, se finaliz sa rankont, i tre enportan ki nou fer li byen. I pa neseser fer kantite keksoz, me sa ki enportan se ki nou fer li meaningful e nou fer li byen, kot bann paran i kapab vini. E Cascade i ase ekstraordiner, ler nou mobiliz paran, nou ganny toultan en bon turnout, bann paran i vini, i toultan annan detrwa ki nou pa ankor vwar zot, alor, e souvan se zot ki nou bezwen vwar. Souvan se zot ki bezwen pli enplike dan ledikasyon zot zanfan, alor nou pe lans en lapel avek zot, vini, i pa tro tar. E akoz lekol i bezwen zot, zot zanfan i bezwen zot. Vwala, enn de bann paran pe, anmenmtan ki nou pe koze, zis desann donn en koudmen akoz lekol i bezwen zot. Mon ti pe met sa kestyon, mon war dimoun osi in text ki'n demande, ki dir, eski lekol Cascade i premye lekol ki selebre 60 an, oubyen i annan avan li, oubyen i annan ki apre li? I kapab i annan ki'n selebre. Wi, i annan, i annan, definitivman. I annan plizyer lekol, pa neseserman tou i fer lo menm lanpler. I annan bann lekol ki pli ansyen, byensir. Me anmenmtan, sa ki nou anvi bann dimoun i konpran, i pa zis en selebrasyon laniverser, koup gato, bwar limonad sa. I serye akoz nou pe dir dimoun mersi. E nou pe dir i annan keksoz ekstraordiner ki'n pase la. In prepar dimoun pour lavenir e pour donn lanmen batir nou pei. E sa travay pe kontinyen. E pour ki fer li byen, nou bezwen paran. Nou bezwen nou bann etidyan. Nou bezwen nou bann etidyan osi pour vin ansenyan demen. E nou bezwen fer ki nou zanfan i grandi, i aprann akademikman e i osi devlop bann bon valer. I osi annan bann bon latitid. E mon krwar sa i bann keksoz ki nou priyorite, ki mon byen apresye, Miss Barbara i met bokou, bokou lanfaz lo la. Nou annan nou bann assembly regilyerman ek bann zanfan e nou fer nou mye pour ki Cascade lekol i annan resours, e nou bann teachers i annan resours pour travay avek, e sa i reste enn nou priyorite nou council. Nou toultan on the lookout. Si i annan dimoun deor la ki annan sa konpetans, ki anvi vin ansenyan, pran kontak ek nou. Nou ava met zot an kontak ek Minister Ledikasyon. Nou pou dir osi kote nou, nou bezwen. E i annan lezot lekol osi ki dan bezwen pour ki ledikasyon i amelyore, lavenir nou pei i an sekirite, nou bezwen paran enplike dan ledikasyon bann zanfan. Kot ledikasyon i konsernen, vwala bann detay, byensir, lekol Cascade Primer apiye par son bann chairman PTA, byensir, par son council, tre, tre for apiye par deryer li. Mon mazinen ki tou bann lekol, zot osi, zot council, me zot PTA i tre for, tre aktiv, parey sa enn pour fer lekol marse, mazinen depi 1885, zot pe fer aktivite, en sel tre, la nou'n ariv 2024, zot ankor pe fer menm. La i annan aktivite pour 60 zour, e i pa ankor fini, it's ongoing, zis kontakte lekol Cascade Primer, ouswa al lo zot paz, ou a war ki bann ongoing aktivite, i annan ki'n fini fer parey nou'n vwar resaman, i annan ki pe kontinyen, e sa pou ale ziska lafen dezyenm term, en pti pe lafen dezyenm term pour kapab vwar, vwala, i pa zis ledikasyon, i pa zis laprantisaz. Zot in kapab vwar sa balans ant lakantite aktivite, ant lansennyman e laprantisaz bann zanfan, parey mon'n dir, tre, tre ganny apiye par zot council par deryer sa. Avan nou terminen, head teacher, mon donn ou laparol. Mon byen kontan nou'n ganny sa loportinite pour nou vin koz lo nou 60 an. I en loner. E mon espere ki Msye Alvin Lawrence i kontinyen apiy lekol konman nou council chair, akoz linyon i fer lafors. OK, antan ki nou pou kontinyen travay ansanm, nou pou kontinyen war progre dan nou lekol. Vwala, mesaz, byensir, sorti kot head teacher lekol Cascade, e parey in dir, i ganny apiye tre fortman par zot council, Msye Lawrence, ki zot chairperson. Msye Lawrence, ki ou ti a kontan vwar in the coming days, months, years? Alor, mersi pour tou dimoun ki'n enplike. Sa i enportan pour pas sa mesaz. E nou remersi medya pour zwe sa rol, pour ed nou. Mersi Miss Barbara ek son lekip, tou bann head teachers ki la avan. Zot in zwe en rol. Nou konn zot sagrinasyon ler zot in bezwen ale konman head teacher. Napa bokou ki'n ganny sans fer 8 an, 9 an, parey Miss Barbara. E bokou ti ale, e ler zot koz ek nou, zot dir, be zot ti anvi reste. Alor, sa travay i kontinyen, e nou travay pou vreman akonpli, i pou vreman en sikse ler paran i zwe son rol. Ler paran i kontinyen get dan kaye son zanfan, i kontinyen ed son zanfan avek homework, ler i vwar lenportans pour li osi pas letan ek son zanfan, ranforsi sa bann valer ki kot lekol nou donn bann zanfan, akoz sa vre ledikasyon, sa bann bon behavior i konmans dan lakour. Lekol i la pour ranforsi sa bann bon valer ki sorti dan lakour, pour donn zanfan sa ledikasyon akademik ki zot bezwen, pour anmenn zot e viv ansanm, pour prepar zot pour obeir lalwa dan lekol, akoz se sa preparasyon pour obeir lalwa dan lasosyete. Alor, i en travay ansanm. Nou remersi Minister, i annan en kantite progre, i annan en kantite partenarya, e nou swete ki pour bann lezot lekol, zot osi, zot trouv menm dinamizm, akoz at the end of the day, se pour nou pei. Nou fek selebre nou lafet nasyonal, e si i annan ankor bokou lafet nasyonal pour nou selebre, nou bezwen ranforsi nou sistenm ledikasyon, diversifye li e prepar nou zanfan pour lavenir. Vwala, Chairman Council ki'n koze. Mon pou termin ek sa dernyen kestyon, Miss Barbara, direkteman lo ou, vre, pa fasil. 26 an dan ledikasyon, i pa fasil, avek ler aktyel ki nou pe koze la, latitid, mantalite bann zanfan, i pa fasil. Dir ki mannyer ou kapab cope, eski ou pou kontinyen ankor pour en pe letan? Mon pou kontinyen. Pou kontinyen, dir. Kontinyen akoz, konnen mon leker, mon leker i pour mon bann zanfan. E mon leker osi i pour bann staff lekol Cascade. Mon zis espere ki mon a ganny plis letan ankor pour montre plis progre, plis achievement lekol. Fodre espere mon ganny sa sans pour mon kontinyen akoz ou konnen bokou fwa i annan bann sanzman, bann sanzman lekol. Me mon vreman apresye mon parkour dan lekol Cascade. Fini abitye la. Wi. E tousala, sa ki'n ede pour ed mwan vin pli for, se sa travay lekip ki annan antre nou. E ler ou gete bokou bann ansenyan i annan ki'n ale, ou war zot, zot retourn Cascade ankor. Ki montre pour dir i annan bann bon keksoz ki'n arive Cascade. Vwala, pour, byensir, bon laprantisaz, pour vin en bon Seselwa egzanpler, ou bezwen fer laprantisaz, e par la, 26 an, still going strong, still going, e lekol Cascade, parey nou dir, in selebre 60 an sa lannen son legzistans. Nou ganny en pti pe parkour sa lekol, poukwa pa, si ou ganny en pti letan pour pas kot lekol Cascade, vwar Miss Barbara, vwar Council, vwar en pti pe legzibisyon ki ti ganny fer, byensir, si ou annan kontribisyon, zis anmenn kot lekol Cascade. It's been 60 years. They've got stories to tell, e poukwa pa, se pli bon moman ki nou'n fer li ozordi bomaten dan Topik Konversasyon. Msye, madanm, manmzel, sete Miss Barbara Medor, byensir, head teacher lekol Cascade Primer, e osi sa Council Chair, Msye Alvin Laurence, ki'n zwenn mwan bomaten pour nou fer sa pti parkour, sa konversasyon ansanm. Bokou mersi. Mon konnen travay la. Kouraz la bomaten. Mersi. I annan 340 zanfan pour deal avek alabaz toulezour. Osi byen ki Council, me toudmenm kouraz. Mersi. It's been 26 an, so mon pa krwar pour dir i en defi pour ou sa. Non. Ou'n mi ladan konmsi koze. Mon'n mi ladan. E Sesel, sa ti Topik Konversasyon pour la bomaten. Sa lannen, i fer 60 an ki lekol primer Cascade i an egzistans, e zisteman, se sa ki nou pou koz lo la dan Topik Konversasyon ozordi. En levantay aktivite in ganny prepare pour sa, pour komemor sa 60 an. I annan bann aktivite ki'n deza konmanse e i annan ki pe ongoing, e sa i pou ale pour 60 zour, zisteman, pour komemor sa 60 an son legzistans. Me nou pou tras en pti pe an aryer.